Malawi today. Muli bwanji kulikonse kumene muli kaya muli bwanji tsiku la lero. Ndingofuna kuti ndikupasireni zomene wayankhula mkuluyu azitchula yekha dzina lake kumapeto kwa video iyi. Iye akuti ndi Frederick. Komano azitchulanso yekha. Mkuluyu amayankhula pa ku account yake ya TikTok. Amakamba makamaka nkhani ija yokhuzana ndi press briefing imene anapangisa osusa boma. Iyeyu to akuti akupanga rifa osusa boma ngati munthu amene akuluza ndewu. Akuti munthu amene akumenyana pa ndewu mukazangu mumva iye uja akunena kuti ndikakunenera kapena kuyamba kuluma kapena kuyamba kuyankhula zambirimbiri mzangu zozoti iye uja ndewu wailuza. Nde iyeyu wayankhula zambiri makamakanso amaang'alula kwambiri anthu a DPP ndi azipani zina zonse kunena kuti iwo watoze kungosenza kuti bomali ili basi alilephera. Ndipo anapitiriza kulangiza kaya tinganendo kuazuzula kaya tinganendo kuachenjeza kunena kuti iwowa asamadikire anthu ena kuti awapangire kampeni. Anapereka zisanzo kuti asamadikire achina Boni Kalindo kuti awapangire kampeni kapena asamadikire achina Ntanyiwa achina Bakiri Muludzi TV kuti awapangire kampeni. Akuyenera kuti achilimike paokha ndi kupeza ma strategies abwino kuti abwere nawo pa ground. Nde wayankhula zambiri kwambiri zoti sitingazikwanise kungozilongosola mwachidule, komano ine ningokupemphani kuti mukhalepo mpande mumve kuti iyeyu wayankhula modani. Kwa anthu amene tili ndi ndemanga tiyikire ndemanga, komano timakupemphani kuti tisamatukwanizane komanso tisamakhale ndi mbali. Ifeyo tilibe mbali, mwina anthu enanu amene mumaonera pano muli ndi mbali zosiyanasiyana, koma ife sititenga mbali ina iliyonse. Kwathu kumangokhala kupasirani zimene zikuchitika mdziko muno. Nde anthu amene mukungotipeza kumene tingokupemphani kuti timakupemphani kuti subscribe, komanso kupanga like channel chimenechi, komanso ndikuti panga follow kuti ma updates amene timapereka pano azikhala kuti akupezani mwachangu. Nde tiye timumveni mkulu ameneyo kuti watibweresera zotani. Pandeu ndikufika poyitanira abale yako. Mungu ndiyang'ana, simungathe kubwera nkundithandizira ndikakunenera kwa dadi yanga. Ziwani kuti waluza gemuyo, waluza ndewuyo. Lifa lili kumalimbana naye pa gemu ya mpira. Ziwa kuti gemuyo yakukulira kulimbana ndi lifa lili pa gemu ya mpira kumalimbana ndi lifa lili. Ziwa kuti gemuyo yakukulira. Misiri ochita blame matuzi yake amakhala opanda luso. Ine ndikukhulupirira kuti zimene akulongolola a DPP kulimbana ndi lifa lili wa mpira wa game ya elections, zimene akulongolola UTM, zimene akulongolola Afodi, zikungoonesa kuvomereza kuluza zisankho before elections. Mene ananyamukira Afodi sindikukhulupirira kuti lerolo akanatha kufuna mphamvu zochokera ku DPP. Mene UTM amalongololera muja kumamunyoza Dr. Lazarus Chakwera sindikukhulupirira kuti akadakhala akufuna mphamvu za DPP, akadakhala oyima paokha. Koma kuyamba kuyitanira abale yawo kuti bwerani tithandizane ndewuyi kuti tigwetse MCP ndikuluza zisankho before elections. Aya tonse alliance anaona kuti paokha ngati MCP sakadatha kumugonjetsa
sakanatha kumugonjetsa Peter Mutharika, koma anaona kuti agwirizane azipani 9 kuti zimugonjetse Peter Mutharika. Now strategy yomweyo ndimene awawa akuona kuti sangathenso kumugonjetsa Chakwera. That's why akuti akomati kugwirizane. Ndeti kunena kuti bagwera nzako umadusapo bwino, pamene padagwera Peter Mutharika Chakwera adusapo bwino, Chakwera sagwerapo. Ifetu tinakuuzani kuti musamadalire Aboni Kalindo kuti azikupangirani makampeni, musamadalire Abakiri Muluzi TV, musamadalire Antanyiwa, musamadalire Ashumba. Tapitani pa ground inu simunafune kumva, nde munamba kuchotsa anthu kumati pitani tione ngati anthu atakusate. Tsopano tu DPP mudziwe ichi kunena kuti adani anu si ayi mu CP, adani anu ali momwemo mu DPP imo. Adani anu ndi achina Kabambe amene apita ku UTM aja, adani anu ndi akondwani na Nkhumwa aja apita ku PDP aja, adani anu ndi a Joyce Banda aja adayambisa PP aja, adani anu ndi a UTM aja adayambisa ya Saulos Chilima adayambisa UTM aja. So lero if you say kuti omwewa amene munatukwana ndikanena kuti ayi tiwaitana tipanga nawo ubale, akudziwani itu mmene mupangira, akudziwani mpaka matulusa pemphero kuti mwaphunzitsa Ambuye adziwe kuti nthawi yoti yokula kuti akhoza kuchoka pa mpando omwewo. Lero simunganena akhoza kukhala abale anu omwewo amene amanena kuti ayi awa watu ndi amapha alubino, awa watu ndi anamapopa magazi. Lero tusangakhale abale anu. Musamale inu a DPP, simungathe kukwanisa inuyo kupanga mgwirizano ndi zipani zina. Kamu January ndi kumene muzindikire kunena kuti Nyemba ndi Khobwe ndizosiyana, zimangofana na Suzi. Peter Mutharika muzapezeka muli nokha ndi a Gertrude Mutharika, Achisale, Amukhito, ana Malomba muli nokha. Ena onse mukuyang'ana kumbuyoku kuti mwina kukubwera anthu oti atithandiza nkhondo muli nokha. Awa a UTM awo atasintha maganizo ifa convention sanapange. Awa a Ford awo atasintha maganizo, ataona sopano move mmene ikuyendera. Ine ndine Frederick Bile Malata.